Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Аефир аҿы иҟоуп есымчыбжьатәи амҽыша адырраҭара «Амчыбжь агәеисыбжь». Уи амҩаԥгаҩ Гәында Ажьиԥҳа. Иахьатәи ҳапрограммаҿы: афырхацәа рымҩала, 20 шықәса раԥхьа ԥхынгәы 4 рзы ихацыркын Аԥсны ахақәиҭтәразы аԥшьбатәи ажәылара. Азқьышықәсақәа иргәылганы еиқәырхоу агәрагара ду амч, Лыхных амҵан имҩаԥгаз аныҳәара. Аԥсуа жәлар рмиф дунеи ҳаамҭазы ҭыԥс иааннакыло, ҳдырраҭара асас, амонографиа ҿыц «Аԥсуа мифологиа» автор, академик Сергеи Зыхәба. Шәара шәахәаԥшуеит «Амчыбжь агәеисыбжь». 1993 шықәса, ԥхынгәы мза алагамҭазы ихацыркын Аԥсны ахақәиҭтәразы аԥшьбатәи ажәылара. Ԥхынгәы 2 ашарԥазы аӷацәа ирымпыҵахаланы ирымаз Тамшь ақыҭан иӡхыҵит аԥсуа десант. Мрагыларатәи афронт аибашьцәеи адесанти аӷа игәеиҽанӡамкәа иаалырҟьаны имҩаԥыргаз ажәылара иабзоураны рнапаҿы иааргеит Очамчыреи Аҟәеи еимаздо амҩаду. Ақырҭуа ир рымчқәа зегьы еизганы ишрыжәырҵозгьы, ҳаибашьцәа уи амҩаду 10 мшы инареиҳаны иныркылон. Уи алагьы иалдыршеит Аҟәатәи ахырхарҭала ажәылара ду амҩаԥгаразы аҭагылазаашьа аԥҵара. 20 шықәса раԥхьа рнапала идырҿиаз афырхаҵаратә хҭысқәа ргәаладыршәоит есышықәса еиԥш сынтәагьы адесант анӡхыҵыз амш азы Тамшь аԥшаҳәаҿы еизаз аибашьра аветеранцәа, еиҭалҳәоит Фаина Матуаԥҳа. Аԥсны аҭоурых аҿы ифырхаҵаратә даҟьан ахааназы ианылаз Тамшьтәи ажәылара наунагӡа ахьаа ду зцу мшны иаанхоит усҟан зҩызцәа зывыршьааз, ари ажәылара иалахәыз аибашьцәа рзы. Мрагыларатәи афронт аибашьцәа хымш ҳәа ирыдыз адҵа ацынхәрас мчыбжьык иаанкыланы иркын ақырҭуа еибашьцәа аҳра ахьыруаз ари амҩаду. Аӷацәа ргәы рҽанӡамкәан, цагьара инаркны Кәыдрынӡа минуҭқәак рыла еиҿкааз ажәылара иабзоураны иҭархан аӷацәа рмашьынақәа 12. 120-ҩык рҟынӡа ақырҭцәа итҟәаны иган. Абарҭқәа зегьы рылдыршеит Мрагыларатәи афронт аибашьцәеи Тамшь иаалырҟьаны иӡхыҵыз адесанти. Агәыԥ ҳа ҳазлаз «Каскад» агрупп ахьӡын. Агәыԥқәа рыла еиҿкаан Ҭхьынаа, Ҷлоуаа, Отаԥаа, Мықәаа, Аџьыжәаа зегьы убри агәыԥ иалан, агәыԥ ӷәӷәан. Иашан шаҟаҩык ҳааз сгәалашәаӡом, аха 96-ҩык раҟара ҳаан. Ауха асааҭ 4, 4 рыбжа, 5 раҟара ҟалахьан, ҳаҽӡаны абна ҳалаланы, аҷкәынцәа зегь ҳаицын, ирацәаҩны, аибашьцәа бзиақәа. Абри атрасса ҳазааигәахеит, ишо ианалага ақырҭқәа абри ҳгәарҭа џьаҳшьеит, азныказ ихысуа иалагеит. Егьи ицәан ианааԥшлак ихысуан, ишәаны абна илахысуан. Абас асааҭ 5 рзы маҷк шагыз ааҳрықәлеит абра атрассаҿ итәаз цагьараа, радуаа, аҷкәынцәа еицыз зегьы рхы бзианы иаадырԥшит, аӡәы ишьҭахьҟа дымхьаҵӡакәа абри атрасса ҳагәыдлан иаҳгеит, асааҭ 5 рзын атрасса ҳгахьан. Атрасса анаҳга ашьҭахь, абас 30 минуҭ цахьан, ҳанаԥшы, аколонна аауан, аколонна аԥхьа иҟалаз ҳзымдырит, аколонна ари ҳа ҳтәқәа роума, ақырҭқәа роума, иаҳзеилымкааӡеит, аха нас ианеилаҳкаа хәыҷык ианааигәаха, 16 машьына аколонна еицын, амашьына дуӡӡақәа, ақырҭқәа сменахь иаауан, ауаа ақәтәан, абџьар рыман, абри асамолиотқәа казыжьуа Уралқәа рҿы Азушка ҳәа иашьҭоу убырҭ рықәгылан, убырҭ рыла ҳаихсра иалагеит ари азнак, аха аиолкақәа рыҵаҟа ҳтәан зегьы. Ани Азушка ҳәа ирзақәгылаз, ани ахыхь аҳарплан халара ҳаихсуеит ҳәа, убри ақәыргылан ирыман, зынӡа ҵаҟа илаҟәӡомызт. Нас аҷкәынцәа зегьы иҳамаз акы ҳамеигӡакәа ахысра ҳалагеит, гранатомиотла, автоматқәа рыла иҳамаз зегьы ргәы даҳҵан, убри иаауаз аколонна зегь ҟәыбаса икаҳажьит. Ирацәаҩны ауаа ҳшьит, ақырҭуа иуаажәлар, исолдаҭцәа. Амашьынақәа еицыз зегьы-зегь ҳҟәыбеит, акгьы аанҳмыжьӡеит. Итҟәаны, ну, урысшәала иҳәозар, апленникцәа рацәаҩны иаҳкит. Аха ижәылоз ҳаҷкәынцәагьы ааха ду роуит. Агәаӷьреи агәымшәареи аадырԥшуан ҳаԥсуа еибашьцәа. Урҭ хацәнамырха аӷа иҿагылан. Иҟан 16-17 шықәса зхыҵуаз аҿарацәагьы. Иҭахон рҩызцәа, ирывыршьаауан рашьцәа, аха дара ирызхымго иахьагьы, гәалас ирымоу, ухәыҷуп макьана, уаангыл, иаҭаххар уцап ҳәа зырҳәоз ахәыҷқәа ахьрывыршьаауаз акәын. Уи иахьагьы дара рзы ихьаа дууп. Абар иҵит 20 шықәса. Усҟан мшынгәыла адесант рыӡхыҵра иалахәыз зегьы, шамахамзар, аигәныҩра рымоуп. Есышықәса ибжьамыжьӡакәа аиԥыларақәа мҩаԥыргоит. Араатәи ажәыларақәа раан ҳаибашьцәа ирывагылан имаҷымкәа аказакцәа, иара убасгьы Ҭырқәтәылантәи зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь иааз ҳџьынџьуаа. Ара ҳхыҵаанӡакы Мысра бзианы ҳҽеизаҳгеит. Мчыбжьык жәамш ара ҳҽеизганы, аусгьы адаҳулеит, ҳҽеизаҳгеит уа. Насгьы амшын агәахьынтәи акы маҷк имаӡаны ҳрымбаратәы, Аҟәантәи ҳрымбаратәы агәахьынтәи ҳааит аҿы. Ҳанааи, ар иақәтәаз абни абнара иахьа абна аҩадахьы уа иақәҵит. Атехника ахьақәыз абра иазааигәан, абра урҭ рахьы иазааигәахан, абарч уаантәи иақәҳхит. Ани ҳахьақәҵазгьы даара ҳәынҵәа ҳалахеит, ԥыҭк алада ҳцеит, ҩада ҳцеит, нас аарла ҳалҵын, ҳамҩа ҳаԥшааит. Аказакцәа ҳацын ирацәаҩны. Ибзианы ихәианы иҟан, даргьы ибзианы еибашьуан, агәымшәарагьы рыман. Урҭгьы ҳацын, сааҭк бжакы ара амҩа ҳақәны ашкол аанда ҳцеит. Ашкол аандаҿы ҳанца, уа ирацәаны аҿагылара, иҿахысрақәа ирацәаны иҟалеит. Хҩык ҳара ҳаантәыки, абарџь ихыҵқәаз аантәыки ҳашәҭахеит, ихәқәазгьы ирацәаҩны иҟалеит. Аԥсны Ҭырқәтәылааны ҳахәыҷын ҳара, ақыҭан ҳадухеит. Аԥсшәа иаҳцәажәон. Мыта ара еиԥш ҳамцәажәозар, аҭырқәцәа иалаҵаны абас ҳацәажәон. Аԥсны аибашьра иалагеит, Аԥсны иабо еилыскааит. Аибашьра иалагеит, ара Аԥсны сыдгьылуп, сашьцәа ацхыраара рысҭоуп, ара сааит. Ари амш агалашьара ицәгьоуп. Ари аҳәара имариаӡам. Аҷкәынцәа иҭахаз, ара атәума, Аҭырқәтәыланы иатәума, рызегьы иҭахаз аҷкәынцәа ҳагәы иалоуп ҳазегьы. Аибашьра аӡәы дҭамхазар даалаӡом, ама аиара иаҳгеит, сгәы абас иаанагоит. Уи аахыс аамҭа такәы шцахьоугьы, усҟантәи ахҭысқәа иахьагьы рыбла ихгылоуп, аԥсадгьыл ашәарҭа ианҭагылаз, уаҩ иимбац агәымшәара аазырԥшуаз ҳаибашьцәа. Аҟәа ажәылара ду ахьалагоз арантәи ақырҭқәа Аҟәа амч рзынамышьҭырц азыҳәан амҩа ктәын. Убри уи егьыҟаҵан, аха иазгәасҭарц исҭаху, адесант иӡхыҵаанӡа ауха арахь Мрагыларатәи афронт русқәа зегьы ҟарҵахьан. Ара ақырҭқәа рыцҟьеит, апозициақәа ркхьан, ҳара амала ҳааира изларыхәаз агәышьҭыхра, абџьар рацәаны иааҳгеит, иҳалшоз, заҟа ҳрыҵаз зегьы рацәаӡаны иаҵан. Нас иара психологиалагьы операциа ицәгьоуп адесант аҟаҵара ҳәа сгәы иаанагоит. Абра ахаҭагьы иаанагон усҟантәи ҳар амч ӷәӷәоуп ҳәа, уигьы днарбеит. Нас жәымш атрасса ркын, усҟангьы даара ацхыраара ҟанаҵеит ҳәа сгәы иаанагоит. Тамшьтәи аоперациа 20 шықәса ахыҵра азгәаҭаразы еизаз аветеранцәа ирҭааит Аԥсны аҿар рхеидкыла ахаҭарнакцәа. Ари аиҿкаара ацхыраара азҭо Аԥсны аекономика арҿиара апартиа аиҳабы, Жәлар Реизара адепутат Беслан Быҭәба ҭабуп ҳәа иарҳәеит аветеранцәеи дареи араҟа реиқәшәара ахьалыршахаз азы. Тамшьтәи аоперациа иалахәыз аибашьцәа аинтерес змар аҿар ирзеиҭарҳәон араҟа 20 шықәса раԥхьа аҭыԥ змаз ахҭысқәа. Иреилдыркаауан усҟантәи аҭагылазаашьа зеиԥшраз, рыӡбахә иалацәажәон фырхаҵарыла иҭахаз рҩызцәа. Аҿар рхеидкыла адагьы араҟа иҟан ашкол хәыҷқәагьы. Урҭ еизаз аветеранцәа рҿаԥхьа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Аиааира, аиааира, аиааира гатәуп, аӷа хәымга аиааира аҵыхәа ԥҵәатәуп, ара дадара, ара иҭатәуп, аԥсуа ҳәынҭқарра аҳәаа хьчатәуп, шәнеибац ахацәа, аӡәыкны шәеидгыл, ҳаҷкәынкгьы шәылаҿа аӷа шәиҿагыл. Иумбарц залшомызт аҿар рзы иахьа игәадуран ишыҟоу рабацәа аибашьраҿы иаадырԥшыз афырхаҵара, урҭ рыԥсадгьыл ахьчараҿы ирылдыршаз агәаӷьреи ахымшаҭареи. Аибашьра ашьҭахь 20 шықәса рыҩныҵҟала Тамшьтәи ажәылара иалахәыз аветеранцәа рыԥсҭазааратә мҩақәа егьа ихазхазаргьы, урҭ ахааназгьы аӡәк иеиԥш еиднакылоит аҟазаареи аҟамзаареи ианҭагылаз амш, еиднакылоит уи ҳаԥхьаҟагьы. 20 шықәса раԥхьа, 1993 шықәса, ԥхынгәы 4 ҵхыбжьон, аԥсуа еибашьцәа ихацдыркит Гәымсҭатәи афронт ацәаҳәа зегьы ала ақырҭқәа рпозициақәа рыжәлара. Асааҭ 3 шыҟаз аԥсуа еибашьцәа ргәыԥ ҵаҟатәи ацҳа иқәсны Аҟәа акалҭ аҿы апозициа аныркылеит. Аха аԥсуаа рымч хадақәа ахьажәарҵаз ҩадаҟоуп. Ҳаибашьцәа ҳацәнамырха еибашьуан аӷа аԥсуа шьхақәа рҟынтә иқәцаразы. Ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа аҿагылара ӷәӷәа шыҟарҵозгьы, мышқәак рыла ҳар ирылшеит Аҟәа иахагылоу ҩ-шьха қыҭак Ахалшени Шроми рхақәиҭтәра. Аӷа даҿааԥкны дшеибашьуазгьы, ҳаибашьцәа шьаҿа-шьаҿа ԥхьаҟа ацара иаҿын. Аха ирацәан аԥсҭбарақәа, иҭахон аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Еиҳаракгьы усҟантәи аамҭазы аԥсуаа рзы иаахаӷәӷәаны иҟалеит ԥхынгәы 4 рзы Ахыбҩык ашьхаҿы астратегиатә ҵакы змаз аҳаракыра 584-ҟны аԥсуаа идыртәаз аҳаиртә десант аҭахара. Адесант зҭаз авертолиот антәоз, аҳаракыра анызкылахьаз аӷацәа рыр уи амацәаз иҭакны иеихсуа амца ацрарҵеит. Авертолиот иҭаблит аибашьцәа ргәыԥ аиҳараҩык. Аха урҭ рыԥсы ахәага ҭанаҵы аӷа иеихсуан, уи алагьы авертолиот аҭыԥара иахьӡаз рҩызцәа амҩа рыҭаны еиқәдырхеит. Ԥхынгәы 4 рзы Аҳабҩык иҭахеит 19-ҩык аԥсуа еибашьцәа. Иаанхаз, еибашьрала рымҩа ылхуа ихәыз рҩызцәагьы аларкит. Зынӡа еиқәхаз 18-ҩык роуп. Уи ҳәарада аахаӷәӷәан ажәылара ду хацзыркыз аԥсуа рыр рзы. Абар уажәшьҭа 20 шықәсоуп Аҳабҩык иҟалаз ашьаарҵәыратә трагедиа есышықәса илахьеиқәҵара угәалашәаратә мшны иазгәарҭоижьҭеи ҳтәылаҿы. Сынтәа уи аҭыԥ аҿы аветеранцәа имҩаԥыргеит иҭахаз рҩызцәа ргәалашәара иазку аиԥылара. Ари амчыбжь азы Аҟәатәи 12-тәи ашкол аҿы иҟоу аԥхынтә хәыҷтәы гәабзиарахьчаратә лагер «Алашарбага»-аҿы иргәаладыршәон аибашьраҿы иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Араҟа еиҿыркааит аветеранцәа рԥылара, иара убасгьы имҩаԥыргеит агәалашәара амш иазку ақәгылара. Ажәабжь иацылҵоит Алиса Гәажәԥҳа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ҳажәлар иргаз аиааира 20 шықәса ахыҵра ауп изыдҳәалаз Аҟәатәи 12-тәи абжьаратә школ аҟны еиҿкаау, 100-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа рыԥсы ахьыршьу ахәыҷтәы ԥсшьарҭа «Алашарбага»-аҿы имҩаԥгаз аибашьра аветеранцәа рԥылара. Минуҭктәи аҿымҭрала Аԥсны ахақәиҭра зхы ақәызҵаз ҳҵеицәа аныргәаладыршәа ашьҭахь, Аҟәатәи 12-тәи абжьаратә школ адиректор Рита Лакербаиа аиԥылара аартуа ахәыҷқәа идлырдырит исасцәаны ирҭааз аибашьра аветеранцәа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсадгьыл ахьчараз зашьцәа ирывагылан еибашьуаз ԥшьҩык аҭыԥҳацәа: Хьыбла Шамԥҳаи, Лиана Леиԥҳаи, Наргәыли Дачиаԥҳаи, Людмила Маанԥҳаи. Анаҩс ахәыҷқәа урҭ рҿаԥхьа иқәгылан ирыԥхьеит аибашьра иазкыз ажәеинраалақәа. Иара убас инарыгӡеит акымкәан аибашьра иалиааз ашәақәагьы. Абхазы, абхазы, вы правы. Не вы начинали войну, не вы ради кресла и славы вторгались в чужую страну. Не вы ради кресла и славы вторгались в чужую страну. Ҳәарада, аибашьра иахаанымыз, уи ӡбахәыла издыруа ахәыҷқәа ргәаҵанӡа инаган ирныруа, аибашьра закәу аҵакы еилкааны ишрымаз уаҩ агәра инаргон урҭ аибашьра аветеранцәа ирырҭоз азҵаарақәа рыла. Ари аиԥылараҿы Наргәыли Дачиаԥҳа лцәажәараҿы ҷыдала инаҵшьны иазгәалҭеит ахәыҷқәа рықәгылара агәахәара шырнаҭаз. Аибашьра аветеранцәа рзы даара акыр шаҵанакуа, изызҳауа аҿар рхатә ҭоурых ахьырдыруа, иахьыргәалашәо, иагьа лахь еиқәра ацзаргьы аибашьра атема иахьазхьаԥшуа. Леон иорден занашьоу Хьыбла Шамԥҳа ҳаиҿцәажәараан иаҳзеиҭалҳәеит аибашьраан еиҳа лгәалашәараҿы инхаз хҭыск. Ҳа ҳабаталион аҿы дыҟан, аиаша азыҳәан, даараӡа аура аҭбаара змаз ҷкәынак. Ус иҳәон иара: «Сара сырхәыр, сышәзышьҭыхӡом, аха скажьны шәандәықәла, автомат шәышьҭасҵоит», ҳәа убас даҳхыччон. Аҟәа аныргоз дырхәит иара. Ушьҭа ҳаԥсыхәаз, аиаша азыҳәан, дузышьҭыхӡаҵәҟьом, даараӡа дауаҩ дуӡӡан иара. Анцәа иҟынтә иԥсы еиқәхеит. Аха данаҳзмырҳәа закәышьа, уаҳа ихатәан инапы кны, ахқәа ҳавыҟьҟьо, абри абомбиожка зегьы-зегьы абри иара ҳиватәаны, ҳаихатәаны убас иаҳхаагеит. Уи ухашҭыр ҟалаӡом. Ихьӡуп Ҭаркьыл Саҭбеи. Аибашьра аветеранцәа рԥылара, урҭ хаҭала рбара, рацәажәара ахәыҷқәа рзы акыр шаанаго азгәарҭеит ҳара ҳзыҿцәажәаз аӡәык-ҩыџьак. Сара исаҳарц сҭахын аибашьра шцоз, аиааира амш заҟа ахыҵыз здырит, сара искыԥхьеит иаҳа. Урҭ уаанӡагьы исымбаӡац, аха саб урҭ ртәы исзеиҭеиҳәахьеит. Нас ирҳәақәаз даара еилыскааит сара, даара исгәаԥхеит. Ҳәарада, ҳажәлар ирхыргаз агәаҟра, ауадаҩра, урҭ иаадырԥшыз ахачҳареи агәаӷьреи ргәалашәара ҳацзароуп еснагь. Аԥсуа жәлар рдоуҳатә мазара иахәҭаку ашәышықәсақәа иргәылсны иахьа уажәраанӡа иааиз, аамҭақәа егьа иуадаҩзаргьы, ажәлар ирыхьчаз, даргьы зыхьчаз, зыгәрагара кармыжьыз, зымч лаша рныруа аныхақәа рымҵаныҳәара ижәытәӡатәиу ирҿыцу традициоуп аҵыхәтәантәи 20 шықәса. Иаҳхысыз амҽышазы Лыхны амҵан имҩаԥгаз аныҳәара иалахәын ҳара ҳҭыхратә гәыԥгьы, еиҭеиҳәоит Нурбеи Ламиа. Аԥсны Џьынџьтәылатә еибашьра ианалага, ҳаԥсадгьыли ҳауаажәлари аҟазаареи аҟамзаареи анҭагыла, Гәдоуҭа араион абыргцәа ааизан, ирыӡбеит Дыдырԥшь-ныха ицаны уи амҵан ибӷарц. Ус иагьыҟарҵеит. Аибашьра кыр ҵәҵәан ҳақәла, нас ажәлар аҭаҳмадацәагьы зегьы аҳәара сырҭт, иааит, иҳабӷап абарҭ ақырҭцәа. Арӡынба ҳиазҵаап ҳҳәеит. Уи усҟан дапрезидентӡамызт, председатель президиума Абхазской АССР ҳәа дааин, автономный. Нас, пожалуйста, рҳәан, Сагариа Быџьгәыр дыҟоуп, Ҳагдаҭагьы, аҭаҳмадацәа, абыргцәа, са сакәын ҷкәынас ирыцыз, аха саргьы снахаԥааҩын. Саашьҭырхын, Арӡынба иҿы Гәдоуҭа ҳлеит. Уажәы амҩа ҳазқәиҵо ҳҭахуп. Абӷара ҳҭахуп, иҟаломи иҳәоу, иҳаиҳәо ҳаздырӡом. Арахь асоветски власть ҳаршәахьеит, абжьара ҳабжьагылоуп. Ҳлеин иаацәырыргеит, абас, абас рҳәан. Уара аныхаԥааҩ дҳамоу, аныхаԥааҩ ҳәа абар дахьтәоу рҳәеит. Дҩагылан, дааин саагәыдикылт. Абааԥс, шәымԥшын, аныхақәа рымч са издыруеит, иҳәеит. Аиааира ду ҳдыргоит, убарҭ изыхәҭоу шәҩеины шәазрыҳәар, иҳәеит. Ҳҿы иаҳхан, адырҩаҽныҵәҟьа мҽыш иақәшәан иааиуан, аҳәара раҳҭеит, ажәлар агәгәақьҳәа, абеженцацәа абра Гәдоуҭа иааны итәаз идҳарҳаит. Ҳацә ҳаманы ҳҩыхәнан, иаҭахыз зегь ҩаганы, ҳалҭагылан ақырҭцәа ҳабӷеит. Абар шьҭа 20 шықәса ҵуеит аибашьра еилгеижьҭеи, ҳҵеицәа гәымшәақәа рыбзоурала ҳаԥсадгьыл ахы иақәиҭуижьҭеи. Убри аахыс шықәсык бжьамыжькәа имҩаԥыргоит ари аныҳәа. Убысҟан убас иаҳҳәеит, аиааира ҳаургозар, есышықәса ныха ҭыԥцыԥхьаӡа ҳлагыланы, ацә шьны, иҭабуп ҳазуаҳҳәара ҳәа абас иҳақәҳҵт. Абас анҳақәҳҵа, иаҳҳәоз иаауаз акассета имбози, Арӡынба идмырбози, ианиба дсыԥхьан слеигт. Абри ҟалар, иҳәеит, президентс иааилак цәык ззаамхәо дарбан? Ажәлар рықьҭамхә аҵанакратәы фонд, президентский фонд ҳәа ишьҭоу иаахыхны, цәума, ҩума, абас изыҟаҳҵар иҳәан, иара дахьынӡаҟаз иҟаҵуа ҳаауан. Сынтәагьы рашәарамза 30 рзы Лыхнытәи абааш аганаҿ аныхатә ҟәырҷахақәа ахьышьҭоу аныҳәара мҩаԥган. Аира ҟало, аҿиара ҟало, ҳаӡӷабцәа маншәаланы аразҟы роуа, ҳаҷкәынцәа разҟы роуа, ҳаибаргәырӷьо, ҳазлабзиоу иацҵаны иҳауа ҳаԥсуа жәлар Анцәа ҳҟаиҵааит, Анцәа дуӡӡа суҳәоит, ҳныха дуқәа сшәыҳәоит. Бзиа шәымазааит. Лыхны имҩаԥыргаз аныҳәара рхы аладырхәит Аԥсны аныхақәа Лашькьындар, Елыр, Дыдрыԥшь, Лӡаа, Инал Ҟәыба аныхаԥааҩцәа. Иахьа ҳахьеиқәшәаз акрызҵазкуа ҭыԥуп. Ианакәзаалакгьы жәлар рныҳәарҭа, аиаша аҳәарҭа, аҵабырг мҩаԥгарҭа аҟны ҳаҟоуп. Алыԥха шәымаз, алыԥха ҳамаз. Аԥсуа жәлар ара дыҟоума, Урыстәыла дыҟоума, Сириа дыҟоума, иахьыҟазаалакгьы рыжәҩахыр ахҭбааны, абзиа рԥеиԥшхо, абзиақәа ирықәшәо, аира рацәаны, аԥсра маҷны, аԥсра аԥсра ианадамха, ашықәс рацәа, шәышықәса, 120 шықәса ниҵит. Уара уажәыгь дыҟазма рҳәаратәы, аҿиара дуӡӡақәа рыман иҟауҵаразы суҳәоит, Анцәа ду. Абра ашҭа ҳааин, Лыхны ашҭа ҳааины, абжьраионк реиҳабацәа аԥхьа иргыланы аныҳәацәа абра ирҳәоз амҩа инақәшәа Анцәа иҟаиҵааит. шәахымҩахыҵлакгьы, шәахьыҟазаалакгьы Анцәа илԥха шәыман, аманшәалара шәықәны, аиҳабыла, аиҵбыла, агәабзиара агәамч шәыман, шәаҳшаз Анцәа иҟаиҵааит, абзиара шәақәшәала, шәаабзиаран сашәнеишьеит зегьы. Алԥха шәымазаат, агәаԥха шәымазаат, ҳҿар иашаны, аибашьраан иҭахаз аҵкьыс машәырла иҭахуа иаауеит. Уара унапаҿы иҟоуп, ҳуҳәоит иухьчаразы, амашәырқәа ҳҟәыга, ҳмилаҭ маҷуп, рызҳауа, рынҵуа, ҳаӷацәагьы Аԥсны ҳнеир шьҭагыларҭа ҳауам, аԥсуала иҭәит рҳәауа, иҭәу Анцәа иҟаиҵа. Амин. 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 Арахь имҩахыҵит гәыԥҩык Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа, Аԥсны акультура аминистр, Аԥсны араионқәеи ақыҭақәеи реиҳабацәеи рхаҭарнакцәеи абыргцәеи, убас хыԥхьаӡа рацәала ҳауаажәлар. Иахьа ҳаԥсынтәылан, ҳаԥсадгьыл аҟны ҳазныҳәаз, дызҵаныҳәаз илыԥха ҳаԥсадгьыл Анцәа иагумыжьын, абзиара Анцәа иҟаҵа, ҳаԥсынтәылан аира рацәаны, аԥсра маҷны, абзиара атәы Анцәа ҳазшаз иҟаиҵаз, иахьа абра ҳныҳәацәа зегьы иаарҳәо зегьы амин ақәланы Анцәа иҟаиҵаат. Аԥсны ихырҵәара аԥсуоуп изҳәара зымбагьы бзиа шәыҳәаны, бзиала шәеихьӡо, қьафура шәыманы, ма рыцҳа шәақәымшәа, бзиа шәыла шәыҳәаны шәҟаиҵаат, Анцәа сиҳәеит. Алԥха ҳамаҵ иаҳзымҩа аҭамзаак ҳәа Ҳаԥхьаҟа аныхаԥааҩцәа еиҿакны ирыӡбеит Ԥсҳәы Инал Ҟәыба ныха амҵан ари еиԥш аныҳәара мҩаԥыргарц. Лыхнытәи абааш аҿы имҩаԥгаз аныҳәара даҽазныкгьы агәра унаргоит, ҳажәлар азқьышықәсақәа иргәылганы иаарго ҳныхақәа рымч шаҟа иҳараку, еснагь урҭ рылаԥш шаҳхызаауа. Даара ибеиоуп, идоуҳатә малуп аԥсуа мифологиа, уи ианыԥшуеит ауаатәыҩса знысхьоу ажәытәӡатәи аамҭақәа рышьҭамҭа. Афольклорҭҵааҩы, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, академик Сергеи Зыхәба ааигәа иҭижьыз имонографиа аԥсуа мифологиаҿ раԥхьаӡа акәны идҵаауп аԥсуа мифологиа ахадаратә персонажқәа еидкыланы рхаҿсахьақәа ныҭкааны. Иахьа ҳдырраҭара иалахәу ари ашәҟәы ҿыц автор дрылацәажәоит аԥсуа мифқәа рҷыдара, егьырҭ ажәларқәа рмифологиаҿы урҭ ҭыԥс иаанаркыло, аԥсуа мифтә дунеи ҳаамҭазы ныррас иҟанаҵо ҳәа азҿлымҳара бзиа змоу азҵаарақәа жәпакы. Аҵарауаҩ дихцәажәоит Светлана Қәырзаиаԥҳа. Сергеи Лад-иԥа абра снапаҿы искуп, нас шықәсык аҟароуп иҵуа иҭыҵижьҭеи инеизакны зҿыгҳарагьы ду ашәҟәы «Аԥсуа мифологиа». Аԥсуа мифологиа шәара иахьатәи аамҭа азыҳәан нас иҟашәҵаз рацәоуп, шәаҿуижьҭеи акыр ҵуеит, абри ашәҟәы шәара ишышәыҩуала, 30-35 шықәса ҵуеит, нас абра иану реизгара шәаҿуижьҭеи. Аха раԥхьаӡа акәны абри аԥсуа мифологиа азҿлымҳара анбашәызцәырҵи, хықәкыла абри аус адулара шәанбалагеи, ишԥаҟалеи иара? Убри ҳзеиҭашәҳәар сҭахын. 1978 шықәса рзы Москвантәи Қарҭ иаарышьҭит, Қарҭынтәи Аҟәа иаарышьҭит, сара профессорс исымаз Вирсалаӡе иаалышьҭит, абас Москва енциклопедиа ҭрыжьран иҟоуп, иахьӡуп «Адунеи ажәларқәа рмифқәа». Убра аԥсуаа рмифқәагьы нагазароуп. Убри аҟынтәи еиқәыршәаны астатиақәа ҩны иаҳзаашәышьҭ ҳәаны иҳадырҵеит Аԥсуа институт аҿы. Иааилацәажәаны авторцәа рколлектив ҟарҵеит. Аколлектив аҿы саргьы салаҵеит, хәҩык ҳаҟоуп. Бӷажәба Хәыхәыт, Шоҭа Салаҟаиа, Артур Аншба, Лидиа Хәыршьыҭ-иԥҳа Акаба, сара. Нас ажәар ҳәа еиԥш ҟарҵеит, иарбан мифқәа иҟаҳҵо ҳәа. Сара 10 сыдырҵеит. Убри ианаҳәауаз, уара ари аума иҟоу сҳәеит, ара сҳәеит, ҳара шәареи сареи иҟаҳҵаз аума, амифқәа рацәаны иҟоуп ҳәа усгьы сгәы иаанагеит. Абри абрахь иҟаҳҵеит, ани Урыстәыла нахь ицоз уа иҿахҵәан, аха сара самеигӡакәа абри иҟасҵап сара, исызҭыжьыр бзиоуп, ибзиахар ибзиоуп, аха иамуӡаргьы, уаныԥслакгьы акы уҭынхароуп, иҟазаат абри сызуазар ҳәа сҳәан, папкак ҟасҵан, амаҭәахәқәа избоз, ани избо, ани избоз, зегьы убри иҭасҵо, иҭасҵо, ҩбаҟа папка абраҟа, абранӡа иҟан. Нас лымкаала салагаанӡа аибашьра ҟалеит. Аибашьра анаҟала, уа, зегьы уи иабасҳәо уажәы, сыхҵәаны сцар акәхеит. Санааи, жәымза ашәанцәа иҩнан, идырҟәыҵәит, акит, санааи, сқьаадқәа зегьы еилажьын, ԥыҭк нхеит, оумашәа убаша, аԥсуа шәҟәқәа иԥшӡаны иҭыҵуам ҳәа сгәы иалан, иԥшӡаны иахьҭымҵуаз даара ихәарҭахеит, избан акәзар, иԥшӡақәаз, ибзиақәаз зегьы иркит, ани аԥсуа шәҟәқәа ԥыҭк нхеит, Егьырҭ аԥечка амца иақәырҵаз ыҟоуп, аха абри арҭ нымхаӡеит аиқәаҵәақәа. Уи ашьҭахь ари ҟасҵом, амла ҳакуан, ана ҳакуан, уи ашьҭахь абри уажәы сышнеиуаз ақалақь аҿы чак соуазар ҳәа, аибашьра ашьҭахь Џьума Ҳәба даасԥылт. Мшыбзиагьы иҳәан, исҳәеит, нас иҳәеит, уара саргьы, иҳәеит, аҟазара аҭыжьра ҳалагап ҳәа ҳгәы иҭоуп, иҳәеит, убра астатиақәа, уара аҟазара азыҳәан сара сспециалистым, егьим, уажәы исзымдыруа сзалашәом, егьиуам, амала абас ак сгәы иҭан, егьин, аха сҳәеит. Абааԥсы, иҳәеит, иҟауҵар бзиоуп ҳәа сиҳәеит. Ҳаи, бзиоуп, абааԥсы, сҳәан, сцан, статиақәак зҩны иааганы исҭан, Анцәа диныҳәа, Анцәа шәиныҳәа, баргьы балахәуп уа. Ажәакала, 160 инареиҳаны нцәахәқәеи мифтә гәаанагарақәеи ртәы ыҟоуп абри ашәҟәаҿы. Уаҩ сызлазхәыцуа ала, раԥхьа жәаҟангьы исҳәоит, аԥсуа бызшәа мифла иҭәуп. Абраҟагьы ҿырԥштәыс иаазгоит, ҳанцәажәо ҳара игәаҳҭаӡом акәымзар, уажә иаҳҳәап, амра гылеит ҳҳәоит, амра гылаӡом. Амра гылаӡом, уи ҵарадыррала иуҳәозар. Ҳара ҳзыҳәан, аԥсуаа ҳзыҳәан амра ашьха иаавҵыҵуеит. Нас амра нӡаало еиԥш сгәарлеит. Инӡаало анзиҳәо иоуп, аӡы иҭалоит, амшын иалалоит. Аԥсуа дахьыҟазаалакгьы Аԥсны, иара изыҳәан амра абас ашьха иавҵуеит, амшын иҭалоит. Акиргизцәа рзыҳәан амра аԥслымӡра иҵыҵуеит. Аԥслымӡра иӡаалоит. Избан акәзар, урҭ рҿы амшын рыздырӡом, амшын ыҟаӡам, абнарагь ус иҟам, аԥслымӡроуп. Уи азыҳәан дара рзын аԥслымӡра иҵыҵуеит. Ақырҭқәа Аԥсны шәынхаӡомызт анырҳәа, абыржәы исҳәаз адагьы аҭахӡам, аԥсуаа Аԥсны жәытәнатә аахыс ишықәынхоз, мамзар ус ироуӡомызт. Нас аԥсуаа рзыҳәан ашьха иагеи амшын шәымаӡамызт ҳәа рҳәоит, амшын аҟны шәынхаӡомызт рҳәоит. Ашьха мацара иҳәаӡом аԥсуа. Аԥсуа данцәажәо геи шьхеи ҳәа еицноуп ишиҳәо. Геи шьхеи ҳәа. Егьырҭ зегьы ҳарҟәаҵуазаргьы, Абрыскьыл иҽы дақәтәаны даныԥалак, Ерцахә ашьхантәи, Аԥснытәи ашьхақәа зегь раҵкыс еиҳараку ҳәа иԥхьаӡоу ашьхантәи даныԥалакгьы ага, амшын аԥшаҳәаҿы ага дкаԥалоит. Агантәи даныԥалак ашьха дцоит. Иҽы аниҵыршьаа ашьҭахьгьы, лабашьа иман, ани алабашьала иҵыргәан дыԥон. Аха дара аҭакәажәык илыҵарҳәан, аҵаркәыкә неины, иара даныцәалак бжьаха-бжьымш дҿыхаӡомызт, данҿыхалак бжьаха-бжьымш дыцәаӡомызт, даныцәаз инеины аҵаркәыкә ани икылнаҵәан, дыддырҳан, данҩаҵҟьа илабашьа аниҵиргәа, иԥҵәан, Ҷлоу адәы аҿы дықәҳаит. Убас иҟоуп уи. Ажәакала, са изысҳәо, амни, иаҳараӡак амни азыҳәан ианыҟаҳҵоз ауп. Саналагоз сара зегьы здыруеит, уажәшьҭа ҟасҵоит ҳәа сгәы иаанагеит. Иԥысшьо саналага, сышнеиуазы исзымдыркәа сцәырҵит. Иаҳхашҭхьоу ыҟоуп. Сзалага изысҭахуи? Абри аурыс бызшәала изҩыр сылшон сара. Аха изыҟасымҵаз шәасҳәап. Аԥсуа мифқәа рҵоижьҭеи абас 150 иреиҳаны шықәса ҵуеит. Урҭ зегьы иқәысԥхьаӡо ҳәа салагом, аха аԥхьаӡатәи ма ихьӡ сҳәароуп. Ажәанба Соломон Темыркәа-иԥа. Нас 20-тәи ашәышықәса азыҳәангьы ԥыҭҩык нацрас-аацрасит. 20-тәи азыҳәаны Џьанашьиа ԥыҭк иҳәеит, Чурсин даара акры иҳәеит. Убыс иҳәеит Дырмит Гәлиа, убыс акры ҟаиҵеит Хәыхәыт Бӷажәба, убыс акры ҟаиҵеит Шалва Инал-иԥа, Лилиа Акаба. Нас афольклористцәа шамахамзар зегьы Шоҭа Салаҟаиа, Артур Аншба, уи иҵегьы иҿарацәоу, значит, Цира Габниаԥҳа, значит, Валентин Кәаӷәаниа, Зураб Аџьапуа, Света Тапаӷәуаԥҳа, Римма Ҳашԥҳа, урҭ зегьы абызшәадырҩцәагьы дара ртәала иахцәажәон, афольклористцәагьы дара ртәала иахцәажәон, аетнографцәа дара ртәала иахцәажәон, аҭоурыхҭҵааҩцәа дара ртәала иахцәажәон. Аха дара зегьы иԥсаҟьаны, насгьы зегьы иҟалаз иоуп, аурыс бызшәала иҩуп, еиҳарак дара ирызкны. Аурыс бызшәала аҩра хәарҭам ҳәа акәӡам сара исҳәо. Сара ус уҳәар, ус сгәы иаанагақәо ыҟоуп. Сара уи сҳәарц сгәы иҭаӡам. Аурыс бызшәала аҩра бзиоуп, ҳаӡырнагоит, иӡырнагоит, аха зны аԥсышәала иҩны абарҭ иҵарц иҭахызар, сара уиаҟара сылшом акәымзар, иҵарц иҭахызар, аԥсшәа здыруа аԥсуа иҵароуп. Амаҭәар ахаҭа злаҟоу абызшәала, изларҿиоу абызшәала ианиҵо, агьама еиҳа еилукаауеит, аҷыдарақәа ҳәа иамоугьы еиҳа еилукаауеит. Мамзар иуадаҩуп. Сара исҭахын абас иҟазар. Ари уажәы ихаҭәааӡам. Уажәы сажәа рацәахар ҳәа сшәоит акәымзар, ишәасҳәоит, уаанӡа сара цқьа иҽеины исзымдыруаз, саналагоз исзымдыруаз, нас аинтерес ду змақәоу. Иаҳҳәап, ашьамаҟа рынцәахәы Ахын ҳәа дыҟан, дырхашҭхьеит. Амшын анцәахәы Ҳаиҭ ҳәа дҳамоуп ҳәа дрыԥхьаӡоит, аха убри неивырган, Ҟәадашь ҳәа дыҟан, Кәдашь ҳәа дыҟан, Ҟәдаԥшьԥҳа ҳәа алакә ыҟоуп, цқьа иарбам уи лфункциақәа акыр илшәыҵхьеит, аха зегь дароуп аӡы дшадаҳло убартә еиԥш иҟоуп алакә алагьы. Убыс дара дырхашҭхьеит Алу анцәахәы Саунау, дыԥҳәысуп. Аԥсуаа дрымоуп ацәа анцәахәы, Цәаблаҟы, Цәаблаҟ, Цәаблаҟә. Зны дхаҵоуп, зны дыԥҳәысуп, дхаҵоуп, дыԥҳәысуп, цқьа еилыргам. Шәа ижәдыруеит, зегьы ирдыруеит, ашьжьымҭан ахәыҷы иакәым ахаҵагь дымгылар, изакәи уара ацәаблаҟы уикымра рҳәоит. Мамзаргьы ахәылбыҽха ахәыҷқәа хәмаруа ианмыцәалак, изакәызеи уара ацәаблаҟы уикымра узмыцәоузеи рҳәоит. Аха убри неивыргылан аԥсуаа дрымазаап, саргьы абри саналага ашьҭахьоуп ианылскааз, издыруа даара имаҷуп, аӡәы заҵәык ибзианы исеиҳәеит, Напкылҵәа ихьӡуп. Инапы кылҵәоуп, абри инапсыргәыҵа кылҵәоуп. Абас дихәаҽуеит ацәа иалоу. Аха зынӡа дизшьуам, избан акәзар, ани инапы ахькылҵәо иԥсыԥла егьаҩуеит. Уи изкны иссирыз ихәыҷу ажәабжь хәыҷык сеиҳәеит, иԥсҭазаара далҵхьеит, ихалаҭ бзиахааит, са дсуан, дсымҩаҳәлан, Сым-сым Џьота ҳәа, Калдахәара. Абри иаҳшалацәажәоз, уи са дыздыруеит, иҳәеит, иуасҳәоит, иҳәеит, иаацәыригеит. Анцәа зегь илшоит ҳәоуп ишаадыруа. Аха ани напкылҵәагьы шәаргьы, ҳаргьы зегьы иаҳҳәоит, ацәа мч дууп. Напкылҵәеи анцәеи еиқәшәазаап ҽнак. Ианеиқәшәа, анцәа зегь сылшоит, уара иулымшақәогьы акы ыҟоуп, егьуп. Мамоу, са исылшо, нас иулымшо закәызеи, са исылымшо уасҳәап, иҳәеит. Сара, иҳәеит, анцәа, ацәа ишысҭаху уасҳәахуп, иҳәеит. Есны ишнеиуаз ахәыҷы аиҵра ҟәаҟәа ҟаҵаны ишифоз дыштәаз рбеит. Ухаҵоуп уара, иҳәеит, унцәоуп, иҳәеит, абни ахәыҷы иеиҵра ҟәаҟәа дымшьыкәа, дымԥҟакәа, дмыргәаакәа, дмырҵәуакәа имухуазар, иҳәан. Ишԥеимсымхуа, днеин, исыҭ, иҳәан, ахәыҷы иеиҵра ҟәаҟәа имыхәо далагар уиуама? Анс иҳәеит, арс иҳәеит, аха имуит. Иԥҟара азин имам. Нас ани дкылԥшуа дихәаԥшуеит. Ари дааиган, имухам, иҳәан, исзимхит. Нас убама иуасҳәаз, са ишимсхуа убап, иҳәан. Дынкылсын, ашьшьыҳәа ацәара игәеирԥхан, дҭахәхәа дыцәеит, ани еиҵра ҟәаҟәагьы ааимихит. Абри ала напкылҵәа ашьҭахь знызаҵәык сцахьеит Ҭырқәтәыла, уаҟагьы издырқәо ыҟоуп, избеит, Омар Беикәа напкылҵәа иӡбахә иҳәоит, уи ала ишьақәсыргылт са стәала напкылҵәа аԥсуаа дшрымаз. Егьи даҽаӡәы ихьӡ саҳахьан, уимоу алакә иара идҳәалоуп, аха алакә аҿы уи дшынцәахәу ҳәаӡам. Анҷа Кәынҷа. Анҷа Кәынҷа игәаҳамҭаӡеит, иҳаҩсит. Знызаҵәык, џьаразаҵәык акьыԥхь аҿы Маадан Сақаниа иҳәамҭақәа ахьаниҵоз, Шоҭа Салаҟаиа иахьаниҵоз убра фразак ыҟоуп, 1961 азын. Убра иҟоуп, аха усҟан игәасымҭаӡеит, ашьҭахь ари ангәасҭа игәасҭеит. Убри иҳәоит Анҷа Кәынҷа аԥсуаа рынцәахәы, аԥсуаа рҿы аԥсаатә рынцәахәы иоуп ҳәа. Абри гәыхәарас исыман, 1975 шықәсазы, октиабр мзазы, 11-ҩык аԥсуаа Ҭырқәтәылантәи ианааз, абарҭ урыцныҟәар ҟалоит, уара афольклор уаҿуп, егьуп, акы рҳәар, егьи инауҵаз ҳәа рҳәан, срыцныҟәо сшыцыз, Риҵа иаҳгоит ҳәа автобус ҳтәатәаны ҳцон, ԥшьымш-хәымш срыцныҟәахьан, Орҳан схы исырдырхьан, интерес исымазгьы иасҳәахьан, иаргьы ԥыҭк сеиҳәахьан. Автобус ҳҭалан ҳашцоз, даргьы ҭоуп, ҳаргьы аԥшәмацәагьы ԥыҭҩык ҳаҟоуп, ҳашцоз ари Риҵатәи амҩа аҩхаа ҳабжьан ҳҿынанахеит, днаԥшы-ааԥшын, ашьхақәа шыԥшӡаз ибан, илаӷырӡқәа аахыҟәҟәалан, аа, Зыхәба, уааи, ак уасҳәоит, ак уасҳәоит, иҳәеит. Афырҳәа сынкылан, сынтәа смагнитофон иқьышә инықәскит. Ааи, иҳәеит, санду, иҳәеит, Шьарбалиаԥҳан, иҳәеит, Ҵҟыбантәын, иҳәеит. Саныҷкәыназ ашәарах, абнахь сцаны ашәарахқәа сшьуан, ак шьны ианаазгалак иаанкыланы, абас схы иакәыхшо, анҷа-кәынҷа-кәынҷалашә уназхысыз, уаазхысыз зегьы рынасыԥ абри смаҭа Орҳан имазааит ҳәа лҳәон, иҳәеит. Ҳәарада, нас, аԥсуа мифологиа иахцәажәахьоу, иалацәажәахьоу, иара иазкны аусумҭақәа змоу аҵарауаа ҳамоуп имаҷҩымкәа. Аха сара сгәы ишаанаго ала, араҟагьы иазгәаҭоуп, абас еиԥш инеизакны шәҟәык аҿы аԥсуа мифологиа ҳәа раԥхьаӡоуп ианаҳбо иҭыҵны, шәҟәык аҿы еизганы. Ари раԥхьатәи ԥышәоуп ҳәа заҳҳәаргьы ҳалшоит. Сара сшәазҵаар сҭахын, аинтерес сымоуп, ҳаԥсҭазаараҿы ҭыԥс иааннакылои аԥсуа мифологиа? Жәытәгьы ҿатәгьы. Рыцҳарас иҟалаз иҵегь инакскьаган иаҳҳәап, наҟ акәымзаргьы, 15-тәи, 16-тәи шәышықәсақәа рзыҳәан ианызҵоз, иахцәажәоз аҵарауаҩык дҟалазҭгьы, агәра ганы сыҟоуп уажә аҵкьысгьы ишбеиаз. Аха абарҭ ацәынхаманхақәагьы ҳмырӡындаз ҳәоуп абри ашәҟәы садԥсылахаз стәала изыҟасҵаз. Егьирахь Европа, аӡәырҩы лымкаалагьы Англиа, Германиа, значит, ажәытәтәи аамҭақәа рзыҳәангьы амифқәа хҭакны ирымажьҭеи рыҭҵаара, уажә аҵарауаа урҭ, Фрезер иоума, Тайлор иоума, урҭ 20-ҩык раҟара са сҩымҭақәа срыԥхьахьоу, урҭ рҩымҭақәа срықәԥшноуп са стәала сышәҟәгьы шыҟасҵаз. Ани, уара утәқәа уаналацәажәо анахь иҟақәоу ԥыҭк умдыруазар, иуамхаҳәар ҟалоит, абри ҳара ҳада аӡәгьы имаӡам ҳәа. Уи егьырҭгьы ирымоуп, уара ишумоу еиԥш. Уи уара уздыӡом акәымзар, ус иухьыр, ус сыхьыргьы сҭахӡам. Ҷыдақәа ыҟоуп ҳара ҳҟынгьы, аха иҵоузеи ҳара ҳҿы, ҳәарас иаҭахузеи, амифологиа иахьагьы даара аҵак ду амоуп. Абызшәадырҩцәа ирыхәоит, аетнографцәа ирыхәоит. Ара уажә исызҳәом, уи зегьы сышәҟәы бжьшә раҟара даҟьа ыҟоуп, ари зегьы ҵакы сызҳәом акәымзар, ишиашоу иадҳәалоуп адин, ишиашоу иадҳәалоуп абызшәа, ишиашоу иадҳәалоуп ақьабз, ишиашоу иадҳәалоуп аҭоурых. Зны-зынла аҭоурыхгьы абарҭ амифқәа рыла ишьақәҳаргылоит, реконструкциа изаҳуеит ҳәа ҳҽазаҳшәалоит, ианҳақәҿиогьы ыҟоуп, ианҳақәымҿиогьы ыҟоуп. Аҭҵаарадырра акыр ишырҳаракугьы, иахьа уажәраанӡагьы амиф захьӡу ҳәаны зегьы зқәышаҳаҭхаша иҟаӡам. Амиф захьӡу зегь реиӷьуп ҳәа са исыԥхьаӡо убри ауп. Иааҳакәыршан иҟоу аԥсабаратә цәырҵрақәеи асоциалтә цәырҵрақәеи ирызкны ииашам агәаанагарақәа зныԥшуа ажәабжьқәа амифқәа ҳәа рышьҭоуп. Убри зегьы иреиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит, даҽакы аасҭа. Егьи, зҵаарас амифқәа рҿы ианакәзаалак мифс иҟоу зегьы адунеи, амиф змам ҳәа жәлар ыҟаӡам адунеиаҿы. Зегьы рҿы ҩ-зҵаарак хадароуп. Акы, избан, изыхҟьазеи? Абарҭ аҩба роуп. Иҟоуп ус еиԥш азҵаара ақәызмыргыло, аха мифқәа, аха урҭ аурысшәаҿы былички ҳәа ирышьҭоуп. Сара аԥсышәахьы изулакгьы иҭазгеит ҳәа сгәы иаанагоит амиф ҵабыргқәа. Амиф ҵабыргқәа. Урҭ рҿы ауаҩы абанҭ амиф ссақәа еиԥылоит. Ишеиԥылаз ртәы рызҳәо убри амиф ҵабыргқәа. Ани дыҟан егьин ҳәа. Саб иашьа убри дибахьан, ӡызлан дибахьан, дыкны диман даахьан, лыхцәы ыҵиххьан, иҵәахны иман, нас жәлантәык рҳәоит убри иман егьин ҳәа. Аха сара дызбахьан ҳәа Аԥсны са стәала акыр имыздахьеит, аха са дызбахьан ӡызлан ҳәа зҳәаз аӡәгьы дсымбаӡац. Аԥсуа жәлар рмифқәа, аԥсуа мифологиа, егьырҭ ажәларқәа рмифқәа ирыдкыланы ҳрыхәаԥшуазар, ҷыдарақәас ирымои ҳәа, хадаратәла ҷыдарас ирымои ҳәа шәгәы иаанагои, насгьы шьала-дала иаҳзааигәоу адыга жәлари ҳара ҳаԥсуа жәлари рмифологиа ирзеиԥшу рацәоума? Аҷыдарақәа рыԥшаара абри ахәҭаҷ ҳәа изышьҭоу даиҵарқәак роуп акәымзар, заҟа иҵаулоу, заҟа ижәытәтәиу амиф, убриаҟара зегьы ртәҟәны еиԥшуп. Уажә иаҳҳәап, акосмогониатә мифқәа ҳәа исымоуп сара, ажәҩантә мифқәа, амиф ҳаракқәа, анцәа изку ҳәа ирыԥхьаӡо. Ҳара анцәа ҳҳәоит, егьырҭ аӡәы бог иҳәоит, даҽаӡәы даҽакы иҳәоит, аха урҭгьы дрымоуп дара рынцәахәы зегьы зшаз. Ахәаҷ ассақәа инадыркны, ауаҩы инаиркны, зегьы аҵиаақәа инадыркны, ари адунеи зегьы зшаз ҳәа аӡә дрыԥхьаӡоит. Уи инаҩс иҟоуп антропогониатә мифқәа ҳәа изышьҭоу, ауаҩы дшыршаз ҳәа. Аԥсуаагьы ирымоуп. Уахәаԥш, Фрейзер иҿы сахәаԥшит, Таилор иҿы сахәаԥшит, аурысқәа рҿы сахәаԥшит. Иԥшу егьырҭ ажәларқәа, Кавказтәи ажәларқәа рҿы сахәаԥшит, снапы ахьынаӡоз, сылаԥш ахьынаӡоз, излеиԥшқәоу рацәаӡоуп. Шамахамзар, анышәабжь далхуп. Анышәабжь далхуп. Нас аԥсы ихаиҵеит. Нас аҩсҭаа диԥырхагахеит. Убыс уи иеиԥшқәоу рацәоуп. Аҷыдарақәа ахьуԥшаауа, абни ахәҭаҷқәа, урыс бызшәала иаҳҳәо, детали некоторые. Мамзар асиужет ахаҭа дара ирызку уи маҷуп. Убарҭ аҷыдарақәа хәыҷык сзыԥшаауазар ҳәоуп абри ашәҟәы. Агәҭакыс исымақәаз ируакын убарҭ аҷыдарақәа ԥыҭк сзыԥшаауазар. Абызшәаҿы, ахәҭаҷқәа рҿы, ажәаԥҟақәа рҿы, дара ирызкны ирҳәақәо, афористтә ҟазшьа змақәоу рҿы. Мамзар иааидкыланы асиужетқәа иҿыцӡоу, даҽа жәларык рҿы иаҳԥымло асиужет аԥсуаа ирымоуп ҳәаны игәаӷьны исызҳәом. Уи акы. Аҩбатәи азҵаара даараӡа еиҳагьы аинтерес аҵоуп, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит уи азҵаара ахьсышәҭаз. Аԥсуааи адыгцәеи ҳаиуацәоуп ҳәа наҳҳәоижьҭеи акыр ҵуеит, абызшәадырҩцәа роуп зегь раҵкыс изҳәо, аҭоурыхҩцәагьы ирҳәоит, егьиуеит, аха афольклористцәагьы ирҳәоит ҳәа ас иаҭахузеи, избан акәзар, Нарҭаа ирызку аепос даргьы ҳаргьы иаҳзеиԥшуп, урҭ ҳара иаҳзеиԥшқәоу рацәаны иҟоуп. Зегь раҵкыс интересқәоу ҳәа игәасҭақәаз, уаанӡа исзымдыруаз, ари саналага игәасҭақәаз иреиуоуп, уажәраанӡа знык ихьӡ ӡбахә саҳахьеит, Ахын ихьӡуп, «Ашьамаҟа рынцәахәы». 1919 шықәса азыҳәан Патеи-иԥа. Патеи-иԥа акьыԥхьаҿы иҟоуп уара, идокументу. Агазеҭ «Аԥсны»аҿы убра акәу, даҽа џьара акәу сгәалашәом уажәы, абас абзацк аҟара амни Ахын изкны аԥсуаа ақьабз имҩаԥыргоз хәыҷык иҳәеит. Убри уаҳа аҭахымкәа исыхәеит, адыгаа рҿы Ахын аҭҵаарадырратә литератураҿы лассы-ласс дуԥылоит, аха ажәак иадамзаргьы аԥсуаагьы дрыман ҳәаны ирыздыӡомызт. Абра са сшәҟәаҿоуп иахьысҳәо убри. Даараӡа интерес дуӡӡа амоуп Ҟодашь изку, даргьы дрымоуп, ҳаргьы дҳамоуп. Кодош ҳәа ишьҭоуп дара. Кодош изку атопонимқәа ыҟоуп Нхыҵ Кавказ, Черқьестәылан, Адыгатәылан. Авариантқәагьы ыҟоуп. Ҳара ҳҿгьы акыр иӡхьеит, аӡы стихиа дшадҳәалоу цқьа илныԥшуам, аха дыԥҳәысуп араҟа ҳаҿы. Уи дзакәу иоуп, дара ақьабз мҩаԥыргон, амшын ахықәан инеины иныҳәон, уи ихьӡала, абри амшын ҭыҵны абрахь иҳажәымларц ҳәаны, иҳажәымларц зылшо убри Кодош иоуп. Мамзар убри иакәымзар, амшын дхыҵны иҳаижәлар ҟалоит. Аха ҳаҟынгьы иҟоуп ҳәа сарҳәоит, са снеины исымбац, уа акынтә снеихьеит, аха абра ҵарауаҩ бзиак ҷкәынак дыҟоуп, Омар Маан ҳәа, исеиҳәеит, аӡҩыбжьа иҟоуп Кодош ҳәа, Кәыдры ахықәан. Убыс акымкәа-ҩбамкәа, егьырҭ, ари типологиала акәӡам, типологиала ҳазеиԥшу заҟа бҭаху. Аха ари хылҵшьҭала зегь раҵкыс еиҭах интересуп. Афарҭын. Афарҭын, уи са инцәахәуп ҳәа сыҟаӡамызт, шәаргьы ижәдыруеит, саргьы издыруеит, афарҭын аԥсуа бызшәаҿы иҟоуп ажәа. Аха адыгатә ҭҵаарадырратә литература саԥхьа сшнеиуаз, адыгацәа рҿы абри атермин афарҭын иаанаго аԥшаӷьи афарҭыни аԥшатлакәи рынцәахәы иоуп. Уи Азаматова ҳәа дыҟан, лусумҭаҿы иҳәоуп, егьырҭ, уи ара лусумҭа аӡбахә сҳәоит, афарҭын иазкны идуум, аха анцәахәы сымоуп. Убри са стәала ишьақәсыргылеит аԥсуаагьы адыгқәагьы иаҳзеиԥшу нцәахәны дшыҟоу. Абыржә зыӡбахә сҳәаз иҵегь ыҟоуп. Нас аинтерес ду аҵоуп, ҳәарас иаҭахузеи, уажә ааскьагьы иалацәажәон иԥшьоу аҵлақәа рцәахәрас рыҟаҵара. Ҳаҟынгьы иҟоуп уи. Ҳа ҳҿы иҟоуп, аха иҳахашҭхьеит, ажәлар акыр ирхашҭхьеит. Ҳа ҳҿы Хьыӡыри Алиашәи ҳәа аишьцәа ыҟоуп ҩыџьа. Еишьцәоуп, аха бзиа еибабаӡахуам дара. Насгьы егьеиқәшәаӡом. шықәсык ахь знык ауп ианеиқәшәо. Убри шықәсык ахь ианеиқәшәо, убысҟаны ауаа ирдыруеит, дзусҭзаалакгьы агәыр дәылганы аӡәы ауаа ирҭом, амца аӡәы ауаа ирҭом, еиҭанеиааиӡом, еиқәшьшьы иҟоуп, избан акәзар, аишьцәа реицәажәара шәаԥырхагамхан ҳәа иԥхьаӡаны. Аԥсуа мифологиа излаҳәо ала, адунеитә мифологиа егьырҭ рҿгьы еиҳараӡакы акосмогониатә мифқәа хдунеикны ишноуп, хԥа. Акы ажәҩантә, ҩба ҳара ҳазқәоу адгьыл, хԥа аӡаҵа ма адгьыл аҵа. Анҭ иҳараку ҳәа сызҿу урҭ нцәа лашақәоуп. Анцәа ихаҭа бзиарамзар цәгьара ҟаиҵарц иҭахӡам. Абзиара ҟазҵарц зҭаху роуп иҳараку аҿы иҟоу, ажәҩан ахь иҟоу. Уи џьара-џьара лакәқәак рҿгьы иҿы, уи иҿы днеизшәагьы ирҳәоит акәымзар, уи иҿы ауаҩи анцәеи еиқәшәо агьуа ҳәа амифологиа, амифқәа рҿы ус иҟам. Егьырҭ, адгьыл иқәынхо, ма адгьыл аҵаны, иаҳараӡакгьы адгьыл аҵаны иҟоу, урҭ зегьы иаҳараӡак ацәгьа зҭахқәоу роуп. Ацәаҟәагьы жәҩантәуп ҳәа уҳәартә еиԥш иҟоуп, аха уигьы ацәгьаны иҭаху ыҟоуп. Уи еилакьысра ҟалаӡом. Урылакьысыр ҳәарас иҭахузеи, анцәагьы еилакьысра ҟалаӡом, аха егьырҭ зны-зынла ихәыҵыҵуеит, ицәырҵуеит. Да, иреиԥшқәоу, иаҳҳәап, апигмеицәа ҳәа ажәытә ирыманы, арахь гноми ҳәа Европатәиқәа измақәоу ыҟоуп, иреиԥшқәоуп, егьуп, аха аԥсуаа аҵангьы аҷыдарақәа маҷымкәа изларымоу рацәоуп. Избан акәзар, иаҳараӡак иадҳәалоуп ашьхара иҟоу, ирацәаны иҟоу, хыԥхьаӡарала ирацәоу, сымҩашьозар, Воронов 100 рҟынӡа аҵангәарақәа иԥхьаӡеит. Аԥснытәи ашьхақәа рҿоуп аҵангәарақәа ахьыҟоу. Уи Сарбеи Николаи-иԥа Бжьаниа-иԥа иҭиҵахьан, Шалуа Денис-иԥа аҵангәарақәа ирызкны хазы аусумҭа ҟаиҵеит. Иахьагьы аинтерес дуӡӡа аҵоуп. Са сызлахәаԥшуала, аҵан ирызку амиф полистадиатәуп. Полистадиа захьӡу, уи Нарҭаатәгьы усоуп ишыҟоу, аха полистадиатәуп, еиуеиԥшым аепохақәа аныԥшит. Убри еиԥш епохақәак аныԥшит, Нарҭаа раҵкьыс иаҳа иажәу ыҟоуп уа аҵан. Избан акәзар, адунеи аԥхьаӡа иқәнагалаз ҳәа аԥсуаа ирыԥхьаӡо аҵан роуп. Аԥхьаӡа аҵан ықәнагалеит, урҭ рышьҭахь адауцәа ақәнагалеит, урҭ рышьҭахь Нарҭаа ақәнагалеит, урҭ рышьҭахь ауп аԥсуаа анықәнагалаз. Абас ауп аԥсуаа рҭоурых, амифологиатә ҭоурых шырдыруа. Аԥсуаа зхылҵыз Нарҭаа роуп ҳәа убас иԥхьаӡоуп. Егьи ажәлантәқәагьы ыҟоуп ижәытәӡоу ҳәа ирыԥхьаӡо. Интересуп ҳәа уԥхьаӡартә еиԥш иҟоуп уажәы, Зыхәбаҟәа иацәажәозар, уажәы шәа шәыжәла сҳәар даҽакала ишәԥхьаӡоит, Зыхәбаҟәа иацәажәозар, ҳажәла бзиоуп, егьуп ҳәа иҽхәоит, егьиуеит. Аха дышнеиуа аԥхьаӡа дызусҭзаалак дычбазаргьы, са сзыцәажәахьоу, убри аӡәгьы мап ацәиуӡом. Иага ижәла ирҽхәозаргьы, абна даннеилак аԥхьа иқәнагалаз са соуп иҳәар иаҳа еиӷьымшьо, аха ус рҳәаӡом. Абни аԥхьа иқәнагалаз дзусҭцәада ҳәа саниазҵаалак, аԥхьа иқәнагалаз ануаа роуп, Абганба иоуп, Аинаԥшьба иоуп. Абни ан злоу, ажәа ан злоу. Ара уажә иаразнак исзырҳәом, ари зегьы исызҳәо, ари цыра-цырала еизызгеит, аиқәҿыҭрахь иҟоу аԥсуааи адыгцәеи рымацара аҟны акәӡам. Уҳәарас иҭаху, ақырҭқәа рҟынгьы иҟоуп, агырқәа рҟынгьы иҟоуп. Оча-коча ҳәа аӡә дрымоуп, ҳара абнауаҩ ҳәа даҳамоуп, дара еиԥшуп. Ҳара арупап ҳәа дҳамоуп, уи ақырҭқәагьы дрымоуп, егьырҭгьы дрымоуп, арупап лыхьӡуп уигьы. Уи ажьнышқәеи анцәахә, аҩсҭаацәеи рнапхгаҩ лоуп. Рнапхгаҩ роуп. Уимоу, ажәытәӡатәи ашумерцәеи ирзааигәақәоу ыҟоуп, иаҳҳәап, адад, ажәа адад нцәахәуп. Адад ажәахә нцәахәуп, амни ақәыӷәӷәара ҳаҟны ишыҟоу еиԥш, убысҵәҟьоуп ишыҟоу ажәытәтәи ашумерцәеи рнацәаҿгьы. Убраҟагьы уа дынцәахәноуп ишыҟоу. Ҳара адад ажәа уажә анаҳҳәо, анцәахәратә ҟазшьа ацәыӡхьеит ҳара ҳахдырраҿы ажәа адад. Ану анаҳҳәогьы, ану, уи са сакәӡам изҳәо, аҵарауаа егьырҭ ирҳәоит азыҳәаноуп. Ажәакала, адыгцәеи аԥсуааи хылҵшьҭрала реиԥшра, абызшәеи аҭоурыхтә хыҵхыҵқәеи рымацара рыла акәым, афольклортә Нарҭаа рыла мацара акәым, амифологиалагьы ибзиаӡаны ишьақәгылоуп. Сергеи Лад-иԥа, иҭабуп идуӡӡаны иахьатәи ҳаиҿцәажәаразы. Сгәы иаанагоит, абас еиԥш иҟоу аиҿцәажәара ашьҭахь, абарҭ, абри ашәҟәы имыԥхьацгьы, абарҭ амифқәа ирмыԥхьацгьы ауаа даара зҿлымҳара зуны шәышәҟәқәа ирыԥхьап ҳәа. Абзиараз, ҳаибабап. Абас иҟан иахьазы хықәкыла ҳаззааҭгылаз акык-ҩбак ахҭысқәа. Ҳаҭыр зқәу ҳахәаԥшцәа, ԥхынгәымзазы ҳара ҳдырраҭара амчыбжь агәеисыбжь ԥсшьара ицоит. Убри аҟнытә ҩаԥхьа шәареи ҳареи ҳаиқәшәоит нанҳәа 11 рзы, амҽыша. Уажәазы сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит.